Ayang o baksa kwbangma chini borok rok kuchuk wngnai rok wngkha, weather change wngmani bagwi ani bo photo rok kisa chakhe wngkha jotono. Hai phano chwng kuno kok kwrwi, chwng kaham khe chwng thanglai tongo, chini joto Tiprasa rok, joto kha thansa khe o thansa, obo chini tongnai tongnai, ar bwskango chini je Jantar Mantar chini movement, chini je o je choba, obo chwng success khainai, ebong Greater Tipraland chwng manai mannai, tini ya phano chwng khna manai, kuno bwkha bainani kwrwi, chini dophani bagwi chwng jotono tini o jaga phainai rok, chini jotoni bagwi chini generation. Tripura o tongnai rok ani message omono tongna muchungo, tongnai rohorna muchungo. Chwng para tongwi bo chini Greater Tipraland chobano chwng choli ma tonnai, chini hamya sanai no chwng protirod ma khainai, ebong agami dino chwng chini mission no taibo kolok khe chwng twlangma samung hambai. Sir, bwswk jora bo sopaikha? Ang nijebo medical team o tongo. Kisa misa chini oro medical team already phaijak, chini nurse rok tongo. Hwnkhe chini ang saka, hwnkhe emon serious kuno condition kwrwi, age hai chwng kiphilwi ma thangkha, amtwi condition kwrwi, kisa misa kulum kwchang laikha, karon tamo kisa weather change ni bagwi, tei everything chwng obono manage khaikha, make up khaikha, chwng chini team tongo, medicine o bithi rok tongo, jotono team hai ready khaiwi, ang bagwi chini kuno osubida am hai. Sir, bwswk jora sopaikha? Tabo Bihar to chwng already choli tongo Bihar. Tei khe tongkha chwng UP o thang sogwinai. Mono Danapur. Tei bisi ya chwng khna, tini horni 8ta 9ta ni bisingo chwng Delhi o chwng thang sogwinai.